Tempu badak komandu sei realiza formatura konjunta, hodi hasa'e volume atividade patrullamentu la'o ain iha kapitál Dili, inklui munisípiu. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Polísia Henrique da Costa, hato'o informasaun ne'e liga ho servisu ekipa konjunta PNTL ho F-FDTL, ne'ebé hala'o patrullamentu la'o ain, ne'ebé hanaran Pombu Mutin, sei sai tama suku no bairru sira, hodi hamenus krime iha sidade Dili. Ida-ne'e la'o definisaun mak ne'e mak halo kleur tiha ona. Atividade halo patrulla koordenada hamutuk entre ita-nia polísia, ita-nia forsa, depois sira mós halo enkontru ho ita-nia komunidade sira, ida-ne'e ita orienta fatin para atu nune'e kontinua ita-nia apoiu. Iha tempu badak ita sei realiza tan ita-nia formatura konjunta, depois maka halo atividade mais, aumenta volume atividade ita-nia, tantu iha kapitál Dili no mós iha munisípiu sira. Obrigadu. Enkuantu Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes informa, Komandu Dili halo ona reuniaun tátikal ida, hodi haree situasaun krime ne'ebé mosu iha Dili laran. No Komandu Dili esforsu hodi halo prevensaun, liuhusi la'o ain kalan, ekipa konjunta halo patrullamentu. Komandu Munisípiu Dili, ha'u hanesan komandante tátikal, ami halo ona reuniaun tátikal ninian, para atu haree situasaun krime ne'ebé mak mosu iha Dili laran. Ita atu esforsu para atu halo prevensaun, tanba ne'e mak ita kal-kalan ita junta hamutuk ho forsa F-FDTL, hamutuk ho PNTL, liu ita orienta ona ba eskuadra, komandante eskuadra sira para atu koordena ho ita-nia forsa F-FDTL sira para ne'ebé mak destakadu iha munisípiu Dili. Atu nune'e iha tempu kalan ita halo ona patrulla konjuntu, la'o ain no ho kareta, ba fatin sira ne'ebé maka ita identifikadu fatin risku sira-ne'e, ita iha fulan Agostu ne'e ita halo patrullamentu konjuntu ne'e para atu nune'e ita bele halo prevensaun ba konflitus, halo prevensaun ba krime sira ne'ebé maka mosu. Ita hakarak redús krime ne'e iha fulan Agostu. Tanba ne'e mak ita husu ba komunidade sira, ita husu ba joven sira tomak atu apoiu. Apoiu operasaun konjuntu ida-ne'e. Apoiu operasaun konjuntu ne'e para ita hotu-hotu hamutuk hodi garante situasaun Dili ne'e hakmatek atu nune'e ita bele simu ita-nia Sua Santidade Papa mai iha ita-nia rai. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.